kita akan mewarnai burung hantu. Kita mulai mewarnainya, teman-teman. Kita warnai paruhnya dengan warna oranye. Sekarang kita warnai kakinya dengan warna oranye juga. Sekarang kita warnai bulu kepalanya dengan warna coklat tua. Kita cari warna coklat tuanya. Ini dia. Kita warnai bulu kepalanya dengan warna coklat tua. Kita rapikan dulu. Sekarang di bagian perutnya. Sekarang kita warnai dahannya.
warnai daunnya. Sekarang kita warnai bagian luarnya.
teman-teman.